なんだ床から。トラップだ、注意しろ。後戻りできないようね。覚悟を決めて進みましょう。Oh yeah, it was just a runaway thing. Huh. A treasure. But here? Up there maybe. Yes! このままドーンだ。暴いてやる。もらった。フルコンボだ。いいぞ、この勢いで潰してしまえ。They're not actually very strong, are they? 余裕だぜ。この調子で進むぞ。なんかあるぞ。Corridor of Impatience. Let's look at the map.Oh, that's not it. That's also not it. I guess I'll just progress along until I see that treasure chest. I go to this corridor of impatience. Doesn't sound like a good place. That's cool. もう少しで最上階だ。みんなあと一踏ん張りだぞ。 Okay, okay, dog. You get your one-on-one with me. Oh, he looks tough. But...Hello, hello, hello. Get up, get up, get up. What about him? Wait till. Hey! Come on, Ryuji. What we brought you for? One more. Easy.ユルソナが新技を覚えたみたい。This is a direct upgrade to Sledgehammer, so yeah. よし、シャドウの気配はないな。Seems like it won't open. Oh.Wait,今回はスカルお願い。は？Why him? なんか痛そうだし、ソフィーにやらせるのはかわいそうだと思って。俺ならいいのかよ。スカルはほら、
頑丈だし。You're like a strong man. 敵人だ。You got this. Your only hope, buddy. 地味に痛えんだぞこれ。あとでラーメンでもおごれよ。私なら大丈夫だぞ。いいんだよ。ここは俺に任せとけ。ありがとう、スカル。Yes, do that. Touch it. まったく、大した実力もない若造が。まあまあ、これも我々のためですから。やはり何か聞こえてくるな。Yes. He's an exploited child. この声に関することが、夏目暗号の心の傷ということ？多分。この会話の内容からトラウマを負った場所を特定すればいい。アリスにとっての囚人学園みたいな場所ってことね。とにかくもう少し聞いてみよう。必ず手がかりがあるはずだ。編集長、少し声を抑えてください。もう戻ってくる頃ですから。だがね、愚痴の一つも言いたくなるよ。あの打文を読まされる身にもなってくれ。あ、oh, shit, it's the editor. 熱意はありますけど、それだけじゃねえ。才能は遺伝しなかったようですね。あ、すいません。ガトーレコーヒーをもう一杯。はい、かしこまりました。Right, I saw, so I need to find a place that sells Gatore coffee. せっかく捕まえた金のなる木だ。逃がす手はないからな。編集長も人が悪い。どういうことだ。やっぱ痛えじゃねえかこれ。だがおかげでかなり声は聞けた。Thanks, 話はよくわかんねえけど、場所は喫茶店か。あ、ガトーレコーヒーと聞こえた。ガトーレってチェーンのカフェだね。でも仙台駅の周りではあんまり見かけなかったかも。うちじゃ数が限られてるなら探し回る手間が省けそうだな。とにかくこれでトラウマ部屋のヒントもゲットだ。とりあえずジェール出てガトーレコーヒーってのを探してみっか。Indeed, let's go. A lot of progress is being made. That's good. That's good. Right. Yes, ガトーレコーヒー。Good time to turn that request in as well. 今はこれを受けてるぞ。ミッションコンプリートだ。Yeah. And that's a Yusuke weapon. Oh, I love that. I never really noticed that the things are like in the corner. You know what, let's give Rizzi a little bit of endurance. Morgana can get... Sure, get the more crit, why don't you? Anzo got the magic belt, Yusuke's got... Sure. And Haru can take the extra strength. Health, I mean.Wait, what? I've got so many of this parasite ring. Alright. Well, prepare and head to the hideout. Wait, aren't I looking for Gatore coffee? Well, I guess we're going to the hideout then. Right.In we go. Go to destination. Did we even find a destination? Oh, right. ガトーレコーヒーの調査を開始する。まずはこの辺に何店舗あるかだ。Surely. ガトーレコーヒーだな。仙台駅の付近には一つしかない。調べるの早い。I was gonna say surely Sophie's gonna do it. ここから少し歩くけど、私が目的地まで案内する。A bit of a walk. すごいね、ソフィア。ナビゲーションが板についてる。いつもナビやってる私の立場が。ははは、You're adorable。なななな、
なんだその唐突すぎるフォロー。適材適所というやつだ。双葉には双葉にしかできないことがある。いや、確かにお稲荷みたいな変態キャラは誰も真似できないな。誰が変態だ。じゃあとりあえずその喫茶店まで行ってみね。そうだな、Yusuke. 出発するぞ。 OK、 任せろ。 Right. Oh, it's literally at the shopping district. ここね、ガトーレコーヒー。コーヒーの香り漂う普通の喫茶店だな。本当にここで合ってるのかな。キーワードを入れてみるしかねえな。じゃあ行ってみよう、トラウマルームへ。トラウマルーム？ It's a cool name. たった今私が名付けた。トラウマ部屋ってのもなんか言いにくい。 Seems fitting. 何でもいいから早く行こうぜ。 Yes, yes, yes. ここに鳥かごを開く鍵があるはずだ。キーワードは覚えてるな。無論だ。キーワードはプリンスオブナイトメア。 Oh, it worked. How convenient.Indeed. I love how weirdly distorted we look. Ooh, gross. 渋谷の時と同じだな。ここに夏目のトラウマが。一体何があった？あそこ誰かいる。本当に良かったんですか？あんなクオリティで大賞なんで。 Oh, they gave him the grand prize. 毎度応募してきますけど、万年一時落ちのヘボ作者じゃないですか。中身もテンプレ丸出しのダサく、他の候補の作品とは雲泥の差ですし。ナナヒカリ1 million。 なんだって。この声、夏目暗号か。嘘だ、彼らは僕を評価してたんじゃ。いいんだよ、彼はあの文豪夏目漱吾の孫だぞ。売るためには話題性が重要なんだ。どうせ中身なんざ誰も気にしないさ。本人は自分の実力で取ったと思い込んでいるようだがな。自分の実力もわからないなんて本当に哀れな男ですね。違う、僕だって必死に。ま、俺たちに大事なのは数字だけさ。せいぜいうまく利用して甘い汁吸わせてもらうとしよう。Well, you're a dick. But, you know. 本人も文句ないだろう。The evil realisms of the world. What the fuck? 来るぞ。I guess it's gonna be like, yeah, this is like the trauma room's fight pit. Yes, four swords this time. Oh.How convenient that we also brought Yusuke, huh? Look exhausted. Come on, buddy. Keep getting it. There we go. Hey. Oh,
Oh shit, he moved. Oh, he's frozen. Damn. Ow. こいつ怖い。気をつけよう。おし。これだ。これだな。それ、これだな。ほら、これだな。関係ないように注意な。かぶりつに何度もゴミ送ってくるのも才能っちゃ才能だよ。 動きの速い敵ね。連続で攻撃を受けないよう注意して。オッケー。回避行動を優先する。Come on。ああ。Oh no, I'm taking a lot of hits。それ。これだな。 これだ。それ。マークでドローンして攻撃。もしかして。いただいていいぞ。ちょっと違うな。少なくとも間違ってないぞ。褒めてもいいぞ。 強敵だ。弱点の呪音属性で攻めろ。ここだ。よ。はい。はや。せ。オッケー。ああ。はい。強敵だな。気合い入れていけ。 There we go. 幕を下ろすときは。Still doesn't do a lot, but you know. Should be buying a bunch of recovery items then, because I guess this is the way it is. Damn, so close. やれやれ、片付いたか。Wow, we made ourselves comfortable. これで入れるな。さっさと突っ込もうぜ。でもさっきのって、夏目暗号が大賞を受賞したのは実力ではなく、編集者が祖父の名を利用するためだった。やはり、奴の小説には裏があったようだな。でも本人悪くないんじゃない？何度も応募して努力してたみたいだし。それが実を結んだと思ったらあの言われようだ。プライドはズタズタだったろうな。編集さんたちもひどいよ。実力不足を認めてるのに話題性だけで受賞させるなんて。 They're the ones to blame. だがそれが悪事に手を染めていい理由にはならないけどな。 It's true.
奴の気持ちが少しだけわかる。フォックス。It is very close to what happened to Yusuke. 大衆を煽り、そればかりか、戒心の力を使い、他者を洗脳までして虚栄に酔いしれる。奴が今しているのは許しがたいことだ。愚かとしか言いようがない。それでも夏目が長年陰で努力していた事実に変わりはない。創作は孤独であり、その孤独と戦うのは本当に苦しいものだ。そして結果が出せなければ何も評価などしてくれない。この報われぬ暗く惨めな時間が永遠に続くとさえ思えてくる。There's a lot of like mirroring characteristics between Natsume and Yusuke, but nevertheless, he's still a villain. 俺にはみんながいた。だから道を誤らずに済んだ。だが、奴には誰もいないらしい。虚飾の栄光に意味などないことは、奴自身が一番よく分かっているはずだ。しかし今は、本当に書きたいものから目を背け、盗作まがいの小説を執筆し続けている。誰かが目を覚まさせてやらねば。And that's gonna be us. 燃えてるな、お稲荷。創作に生涯を捧げようとする者として、奴は放っておけんからな。さあ、行こう。予告状を出し、奴を玉座から引きずり下ろす。Sure.We've got lots to do, I guess. んじゃ、あとは予告状だな。ああ、夏目本人に願いが奪われると自覚させ、物質化させる。予告の方法も決めないとね。確実に本人の目に触れさせるには。We hand it to him in person.本人に顔を覚えられてるからな。受け取らせるのは無理っぽい。What if we just do the same thing we did in Shibuya then? Oh god. 迷子かしら。私ちょっと行ってくるわ。I'll go too.Oh, for God's sake. どうした?そうか。お母さんとはぐれちまったか。心配すんな、俺がついてるぞ。あれは善吉じゃないか。おっさん来てたのかよ。おう、俺だ。迷子がいてな、至急保護を願いたい。場所は、ああ、公安が迷子ごときで出られねえだと。ふざけんなてめえ、それでも警察官か。 You're doing this in front of a child. 自分の子でも放っとくってのか。子供が泣いてりゃ大事件だろうが。 Just calm down, okay? Oh my god. おい、なんで逃げんだ。おい待て、俺は怪しいものじゃねえっての。不審者と思われてるぞ。 And we think he's an idiot. You know. たく、あのガキ世話やかせやがって。何も逃げることはねえよな。What do you want? ロン毛だしヒゲだし声でかいしおっさんだし仕方ないな。だからおっさん言うな。だがいいところに来てくれた。善吉の意見も聞かせてくれ。いいぜ、俺たちは協力関係だからな。夏目のジェイルが確認できて、もう一歩というところなのだけど、予告の方法で悩んでいて。予告？ああ、渋谷の街頭テレビで流れたあれか。ああいう派手なのはもうやめとけよ。何度も放っておくほど警察もバカじゃねえぞ。Can't really avoid doing that, huh? 法に触れるような真似は控える。大人の正論。伊達におっさんはおっさんじゃないな。お前、おっさん呼びやめる気ねえな。Yes。まあいい。とにかく。もっとシンプルな方法を頼むぜ。The hell's simple. 確実に読んでもらえればいいんだよね。あの人が来る場所を先に知っておければ仕掛けておくこともできそうだけど。だったらうってつけのイベントがある。Oh?
駅前の本屋で夏目がまたサイン会をやるらしい。そこなら間違いなく夏目が現れる。 Hey, let's take a bet. Is it going to be the same? サイン会は開店と同時、the same background. 朝の10時からだ。わ、行けそうじゃね。夜中にでも本屋の中に仕掛けとけや。おい、さっきの話聞いてたか？勝手に忍び込みでもしたら、well, that's what you're gonna do. 侵入罪だぞ。What if you do it instead of us? そこでおじさんの出番だ。あ？Yeah, you break the law. そう、私たちじゃもし見つかったら捕まっちゃうし。俺だって捕まるわ。できねえの？警察って意外と権力ねえんだな。Jeez. てか、協力する取引だったよな。大人が約束破るのか？お前ら。Hey. よし、決まりだな。では俺は予告状の準備に取り掛かろう。ああ、頼むぜ、ユウスケ。それから善吉もな。やり方はお前に任せるぜ。Yeah, you do whatever you got to. You got this. マジで俺がやんの？ You don't have a choice. よく聞け。You should prepare. Okay.Let's use the shop. 役に立つぞ。どれにするんだ？これでいいか？ご利用さ、何個欲しいんだ？これでいいか？ご利用さ、何個欲しいんだ？これでお買い上げだな。Mental floss. 誰のにするんだ？誰のにするんだ？Right. Weapons are still the same. どれにするんだ？これでいいか？装備するか？役に立ててくれ。これで装備するか？お買い上げだな。It might be time to装備するか？役に立ててくれ。これでいいか？ It might be time to start, you know, selling all the unused 装備するか？お買い上げだな。Protectors that we have. これで装備するか？お買い上げだな。これでいいか？ Wait, what's Futaba currently wearing? She's got her own thing. これで装備するか？お買い上げだな。誰のにするんだ？それでいいか？いく、それでいいか？それでいいか？それ、いく、それでいいか？それでいいか？いく、それでいいか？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 いくつ？それでいいか？それいくつ？それでいいか？Wait, so what's Futaba currently wearing? Equip Futaba. Hacker Gear Mark 1.Why was I given the ability to sell it? Whatever. 依頼はこんな感じだ。さて。献立は。料理するのね。Let's see. これを作るのね。うん、これを作るのね。これにする？上出来だ。うん、すげー。にゃふん。Nice. We're back in LeBlanc. 7 points. さて。うん。Hell yeah. All right. Send that calling card. Go on then, Yusuke. You got this.We'll get it all done by Friday. And then we have to be in Sapporo by the 8th. Are you kidding? It'll be the longest drive. Oh, hiyo gozaimasu. Oh, damn. Jomo taksan atsumatte masu ne. Sensei, ano, Zenkichi actually went nuts a bit. Nan desu ka? You've got mail. Nanda, kore wa? Sore ga...書店員が店を開けに来たらもうこの状態だったらしく、警察に連絡したところ現場保存でそのままにということで。巨職のペテン師夏目アンゴ殿、
他者を貶め、着想を盗み、私腹を肥やす滞在人。仮初めの王冠で悪行を重ねる貴様を我々は感化しない。 Man, listen to all the crowd mumbles. 奪った人々の願い、今宵我々が頂戴する。バカバカしいにも程がある。くそ、くだらない、こんなもの。俺はキングだ。 Oh my god, he's already in a fighting pose. 俺を崇拝している。だがそれはあの願いが俺の手元にあるから。違う、あの願いこそが俺の力の証明、我がキングである証だ。私はせん、私はせんぞ。吠えるしか能のない愚かな勇者ども、来るならば来い、全員まとめて叩き潰してくれる。